Ibu ini baru saja melaporkan kejadian. Ia berkata ada makhluk yang mendiami dinding bangunan di sekitar rumahnya. Suara itu tiap malam selalu berbunyi dan membuat orang takut. Tim penyelamat pun segera memeriksanya. Ia memeriksa dengan kamera pengintai untuk mengetahui apa yang ada di dalam sana. Dan betapa mirisnya ternyata makhluk yang mendiami itu adalah kucing kecil tanpa induk. Entah bagaimana nasibnya jika ibu ini tak cepat melaporkan hal ini. Tim penyelamat pun melakukan evakuasi dan akhirnya si kecil terbebaskan.